An héadúir a chunig aine in Beirt Deirfiúracha Homegrren, tar éis dóibh imimecht gan tasc gan túrasc hí ceithre bliana caite. Bhí siad ag díal ime. Ní gná ime bhí ann, ach iniúchtar bhilis, ga an óir bháin, Fáilte i gréadach cáise agus pacáilte i gcliabhosca péine, tugadh anuas an sléibh roinn miúla, nach raibh aithne ag aine arthaí. Léig an nóra chuntar silas brennan é gan focail ará. Seas bríde a bhí 7 mbliana déag d'aois ina tost in eice lé agus súla eice a bhanach le duine I bhfad níos sinne. Nuair a bhain brennan an clúdachte, chur an bula amháin stop le beit fan I lár a ggóráte in eice leis na barlaí bláhanna. Seibhar, nGleann, dochreidte uair do bhí an bhórta I gcríoch Montana. Ach van lam, má ní hé an tim an scéal. Níl san ach an snáthe a haring agus a scéal rún cóhédóid sin gúil daoine I sliabh réin an bitterrút fós ag agáint. Beagnach tríocha bliain ina dhiaidh sin. Faoi mar a rinne an bheit chailíní an rud a rinne siad le rud bé, ach madra, capal a nathair marabh agus ceannarcacht a sean bháthar. Chun an rud a thóg a nóra agus bríde a thuiscint, caithe tú tuiscinnta áil an rud a tágadh ua tú. In eirich na bliana 1880 a hain, bhí a nóra Homegrren 8 mbliana déag d'aois. Bhí a Deirfiúr bríde 3 mbliana déag d'aois. Fuair a máthair bás ag tuairt brethe do bhríde, agus tág sin a nathair gunnar chun beit iníon a thógáil leis féin cheasca acra de halamh inniulte réasúnta taobh tóir an nGleann. Bisiúnéir gunnar Homegrren ó thaobh céirdeide agus beirmiúir de riachtanas. Tháinig sé ón iorua ina bhéir ógs na sála a bháthar salbh a chuaigh imirte deich bliana roimhe sin. Thóg sé a gabán lena gá lá féin ag buint úsáide as teicnící a bhún a bháthar dó ón tseantír. Bhí na ballaí tiúbh. Bhí an dúchreid domhan. Bhí an díon fána itlinn a chaigh sneachta sa le bhéadach sé canna. Cabán maith a bhí ann. Cabán dangan. Bach sé ina cheilbhe ag duine éigin eile sa le beach deire leis an gimphre. Ba í a nárabán an tí ó bhí si 5 bliana d'aois. Rinne si an cócracht, an nGleann, dhéasi si éadaí agus rinne si glasrí a lású, agus cinnti si go nearna bríide a cuid ceachtainna faoi hálas cunla. D'fhoghlaim si Conas an ihir a léamh an malach a léan dúine áirithe léir, múnte ag a seanmháthair, salbhe, sa le bhór an teanmhion bás. Chuní salbhe díalan, ní díalan mothúcáin ná imachtaí le thuúla, ach cápais ebre, taifid catadás cén áit agus cot iad na lasathe a bhí ag teastáil ón ihir. Conas drainál a léamh ó gan na cré, Conas siléir fréamhacha a thógáil a domhan os cionn an rupinte 3 gemfra na hiúrua. Conas dá glas a bhela ó halamh a déich marabh. Scríb si I meascán diúrúis agus de bhéirle, I lámh scríbneoireacht cóbeag sin go raibh glunne forméadúcháin ag teastáil ó an nóra, chun í a léamh ina chailín óg. Ach bhí si léite aici, gach leatanach go minic. Ní raibh is ag an nóra in airich na bliana 1880 a hain go sábhach an díalann seo a saoil. Bhúil tinnis gunnar Homegrren I mí bhain fór na bliana sin. Thosaigh sé mar chasacht. Ní raibh ann ach casacht a dúirt sé ag caitheamh imní an nóra I leatamh. Ibrion fearr 3 casacht. Dibli sé 3 bhí bhain fór. Dibli sé 3 ármór bhí dheirich fór as ceannarcacht ionláin iúrúach. An ceannarcacht céine a dumpar a heilech trasna a géin agus isteach sna sléibhte neamhtrócracha seo. Faoi dheirich bhí dheirich fór, ní raibh sé in ann seasamh a thulla. Thuaigh an nóra in eice lena labba feadh coise. Bhrú si ceirteacha flice le na chlár éidean. Thug si brat annach le spúnóg idir a lupi scoilte. Déist si leis ag bá go máil ina bhrolach féin. Thagad bríide go dtí doras an teamra uaireanta agus cheasa si ann ag bratnú. Bhí si 3 bliana déag d'aois, agus bhí a máthair cailte etí cheanna féin de bhar an níomh chiimplí a bheith á ble. Anois,
Deich sí ar a háthar ag fáil bháis ina hadanna, a anáil ag éirí níos flice agus níos deacra le gach lá a chuaigh thart. Fuair sé bás an ficiú lá is a ní de deire fámar, 1880 a hín. Hit an céad ír sneachta an ihe sin. Cur si dé an eiceil ina máthair sa fiasa beag talún taobh hir din chábán áit a raibh salbha ina lú freisin. Bhí an Talamh ag tosú ag ró cheana féin. Thóg sé thuaire an clic ar an nára an uaigh go hacailt, a lábha ag fáil spuacanna agus an sin ag cur fola agus an sin ag dul I leaga. Cheas blíide in eice lé an tom ar fád, ag coineáil an laingéir nuair a chuaigh an grian faoi, gan focail a rá. Tháinig trúr córsan chun na socraide. Thug Silas Brennan a bhí I mbun an tsiopa ginearálta líomhás leis. Thug an tásta Ragnhild Eriksson, inimirceach eile ón Iarua, paidir sa teanga ársa. Tháinig Jedediah Tate, an feirmór bhfó sa nGleann, tuisc go raibh sé ag súil leis. Cheá sé ag cúil an slua, hata ina lábha, agus dimí sé ribh an áman dearannach. Tar éis de gach aine imimecht, chuaigh an nára arás isteach sa chábán agus thosaigh sí ag glanna. Bin an tain rud a raibh is aice Conas a dhéanamh. Glann, eagraí, ullmhí. Dá lá ina dhiaidh sin a fuair sí an bosca. Bhí sé faoi na clár urlár, I bhFolach is spás nach raibh is aice a bhí ann riamh. Bosca stáin a bhí meragach na cuarnéil, ina raibh cápísí nach raibh taspánta ag a háthar dí riamh. An gníomhas talún, litir ón na sean bháthar, sparán beag bon agus nóta. Lé an nára trí thuaire é sul an dearna na focail cíal. Fuair a háthar $250 ar íosacht ó bhanc críochach Millbrook an teirech rime sin. Dúsáid sé é chun abmid agus fallú a cheannach le haghaidh leathnú a bhí beartaithe aige. Bhí an nóta dlíte ina ionláine, faoin gúgú lá déag Jenner, 1882. Bhí sé beartaithe ag gunnar, a bhí riamh dóchasach, amad a díal san Homer chun an fíoch a clúdach. Ach bhí gunnar marabh, agus níor garí an tamad. Agus bhí an nóra 8 mbliana déag díos, le deirfiúr 3 bliana déag díos, agus ceithre $1 déag I móin airgid, agus fíoch a déitach comma a bheith ina ceithre mhíle déag. Níor chodal sí an ihe sin. An bháidin dar gionn, shiúil sí isteach sa bhaile. Bhí banc críochach Millbrook suite ar cúine na príomhthráide agus lána an chopper. Forgnamh brítí a bhí ann le fuinneoga arda a lig solas isteach, ach a chunaí an teas amuigh. Bhí Edmund Thorne I gceannas le 1 bhliain déag. Bhí sé 52 bliain díos, cótonnaí le cúile clé agus glóraige cosú le pápar tirim ó uile. Bhí an nóra gléasta go cuaramach, an gúna a bhear a bhí aice, an ceann dorcha gurm a ceannaí a hátardaí dá sé bretla déag, a cuid grúga pínte siar, dealadh a seanbháthar ag a scornach. Deich sí, bhí súlacha, cosú le duine a déadhí a ghlacha in dóiríre. Níor ghlach Thorne in dóiríre í. Bhíní sé an scéal leis an bhaine cuaramach, a chunín fíor dob ná a bhasan siad a bheith beagán simplí. Bhí an fíoch glíte ar an gúgiú lá déag déanaar. Mar a bhéiteach sí íoc, díorfach an banc ar Sirriam an chainte an bhín a urgabáil. Bíad seo na téirmí ar aontaí a hátar lo. Bíad seo na téirmí a curfií I bhedim. Cinnte tá socrúán, a dúirt an óra. Is féidir lom ebrú ar an talamh. Bé amad agam le díal faoin bhómar seo cogan. Is féidir lom ícíochtaí a dhéanamh. Dil Thorne a lábha ar iasc. Bhí a bhéire an bhada agus an bháin, cosú le rud éigean nach bhfachas solas na gréine riamh. A Iniúchadh Homegrren, a dúirt sé, tá an nóta soléir, an cúgiú lá déag déanaar. Tuigim de cás, in dóiríre, ach tá dulagas ag an banc freisin. Dír sí sin ag ama, dúiltaí a dí. Dír sí an bhéiteach sí íoch in ícíochtaí trátríalta. Dúireach lé nar cheadaí an nóta sin. Dír sí cé a scríb a lehéad do nóta. Dúirt Thorne gur chiní a hatharé go tiltinach. An rud nach raibh is ag an nóra,
An rud nar ina séinedí go dtí blianta ina dhiaidh sin, ná go raibh tuiscint ag Edmund Thorne agus an Sirriam Buford Crenshaw. Déilí Thorne fíocha. Chur Crenshaw go bálacha I bheidem, agus bhí súil acu beirt forslacha an leanna tóir, a raibh an rocht an uisce a béir sa chainte acu. Chail 3 chealach eile talamh an mealach céine sa dá bhliain roimhe sin. Na Hendersons, na Callahans, na Morgans. Bhí airgid Fáilte íosacht acu go léir de bhean macánta. Bhí siad go léir tite chun Jerry. Bhí gach rud caiilte acu go léir, bhí sé dleathach. Bhí an robálaí freisin. Shiúil an náda a bhaile sa dorchadas. Bhí bríde ag feitheamh ag an bhuineág. A haid brúte I gcineann na Gleanne, a hanál ag curceá an bána fuair. Cad a dúirt siad, a dtíofra sí. Déach an náda a Deirfiúr. 3 bliana déag díos, súla rá éasta dá haid. Lábha a dTalamh cheana féin Conas ebrú. Intin a thug gach rud faoi deara agus nar dhearmid éin rud. Tá go dtí mí éin ar agan, a dúirt an náda. An sin caithfimid imeacht. Bhí bríde ina tost feadh I bhfad. Cá ráicimid? Níl is agam fós, ach bhí a is ag an náda. Bhí a is aici ó shiúil si amach as an manc sin, ó chonaic si an cuma I súla fórn. Ní cóbhá, ní aféile, ach dúil. Hastí a gcuid talún I. Hastí sé I sula raibh a hathair fuair sa talamh. Ní thorbhach si dó é. Ní thorbhach si éin rud dó. 3 lá roimh an nollaig, tháinig bríde ag ré isteach sa chábán le sneachta ina cud grúige agus rud éigean ag dá ina súla. Bhí si sa bhaile ag cabhrú le ragald Erickson sa láthirtaí a iompar. Chúla si rud éigean. An náda, a dúirt si, ag tarrant a hanala. Chúla mé iad ag caint. An túisiil tórn agus an Sirriam. Bhí si de gúil an teach tormhaine, agus ní raibh is acu go raibh mé an. Cad a dúirt siad, bhí lábha bhríde crith, ní an bhuacht. Dúirt siad go raibh siad ag pleanáil seo le mína. Dúirt siad go bhfuil na cearta uisce is fearr sa gleann fád ar Talamh. Dúirt siad go deastíonn ó duine dar ben an petan muilin sábadúireachta a thágáil agus go deastíonn an srutháin I. Céthe petan, slog bríde a séile. Is dúrthór céile an uasal háin é. Seas an náda go háin hiún. Rinne an tine cnaganach sa tealach. Taobh mí daidí an gcuí níos ládra ag caitheamh críostal igar I gcineann na finóige. Fleanáil siad seo, a dógar bríde ag gogar. Súla raibh dáidí tin fiú. Ní raibh siad ach ag fannacht. Níor bhog an náda, níor leabhar si, níor chuin si. Bhí rud éigean ag turliú leisteagdí. Rud éigean fuair agus crua agus bún. Cosúil le hiisce ag raibh ina igar. Cosúil le dhéann ó hirsú ina cruach. Déach si a Deirfiúr, 3 bliana déag díos, an tain teaglach a bhí fágtha aici. Mar sin, ní bheimid an seo nuair a hiici siad chun a thágáil, a dúirt si. An 4 lá déag Janar, 1882, hastaigh an Sirriam Buford Crenshaw amach go dtí Feirm Homegrren, le Beirt Sirriam agus píosa pápéir. Duine sé den nóda go raibh 3 lá aici chun an áit a fhágáil. D'fhéadfadh si gurléidí persanta, capal amháin agus rudar bé eile a thágáil lé. Na healaigh, an méid a bhí fágtha díobh, an cábán, an fáilú, an talamh féin, díal siad go léir an manc, a dhialfadh ceant don tórgáir is airde. D'éist an nóda gan éin léirú ina haid. Seas bríde in eice lé, ag breag go docht an mábog a rinne an máthair sula bhór si bás. An tain rud a bhí fágtha aici de bhean nach raibh aithne aici arthaí riamh. Bhar mór Crenshaw le haid dearg agus glór cosúil le geirmhéil. Níor féach sé arthú nuair a leabhar sé. Déach sé thart arthú an gábán, an talamh, gach rud a bhaig ina heileamh ag duine éigean eile go luath. Tuigeann tú, a dúirt sé. Is sé an dlí é.
Tigam a dragar an ora. Bhí a glór coham, fullh, cosú le párc tar éis an ómar. Dimi an Sirriam. Dimi a chuid las Sirriam. Chreig fuam a gapalt I dost an gemri. Bhí bríde ag cuine, deora ciúne ag rísí sa lecne, ag reo solar chrich si de smíg. Chur an nora a láv timppel a deirfiúr agus choní si I. Níl muid ag fannacht a dúir si go ciún. Agus níl muid ag dul go héin bhaile inar féidir lámuid a aimsú. Tá muid ag dul áit éigin eile. Cá hát, isteachs na sléibhte, déach bríde súsarthaí. Na sléibhte, sa géimre, jo bhúns bás. Chrith an nora a ceann. Ní bhaid a dúirt si. Ní raibh isací an nóméid sin an raibh si ag insint na fíranna nó ag insint bréige. Ní raibh isací ach nach dearfach si an sásamh de Edmund Thorn fécintarthaí ag tep. Ní dearfach si an pléisiúr don Sirriam Crenshaw a áil amach go raibh an bua aige. Dá meach si chun bás a áil, geog si bás ar a tseirmí féin, ina hát féin, las mui de bhaint na bhar a ceap go bhéad fidís gach rud a hágáil uathí díreach toisc gur cadí an dlí é. Cadí an dlí dóibh a talamh a hágáil. Ní éitoch an dlí I a leanint isteach san ásach. An ihe sin níor chodal a nora. Hí si ag bord na kistin le díalan a seanmháthar ar oscailt rimpi, ag léamh faoi tholas cuinle, leatanach iniu leatanai iniu leatanai. Scríb salva faoin iarua, faoi na géimrí fada agus na saoirí gara, agus na bealaí a dTalamh a mintir le marachtáil I ddír, a raibh cuma orthaí go raibh si máte a riad a bharú. Scríb si faoi hiléir fréamhacha tocailte I leatamh na gnach, faoi bholaí tógtha as cloch a donsúí teas I rí an lé, agus a déisi é san ihe, faoi thiamh na bhuinneoga agus uillinn na dínta, agus tábacht rí hábachtach an isce. Is amhlaidh a scríb si. Fan an isce, ag gléiseacht faoin talamh níos teo nó an téir hús. Fáid an áit a múilíonn isce te le carreg bhuair, agus is féidir leat rudaí a ás in áitne nach bhfuil éon gnó acu, éon rud a ás. Lé an óra an obair sin ceithre thuaire. Smíní si na sléibhte ó tuaí, na glanta dimhne agus na cainneoin chúnga, nóir chur éon dua orthu I de hascéile toisc nach raibh éon rud ann ar a bhiú é a bheith acu. Gan ór, gan amad, gan talamh ré le haidh iníolte, ach carreg agus sneachta agus leitlisú. Dún si an díalan, thosaí si ag pacáil, sosaí agus smíní. Beirt Deirfiúracha díleachta ag tuairt aghaidh ar bhíocht do dhéanta I ngéimhre a d'fhéadfadh iad a bharú. Ceithre $10 fágtha acu agus roa nach bíonn ar aine a dhéanamh. Cad dhéanamh ina náit? Fannacht agus troid de ga, nach féidir leat a bhuachan nó siúlaisteach san ásach gan éon rud ach dóchas agus focail do cheann-mátar. Smíní sin ar fad nóméid toisc, gur arraidh an roa a rinne siad gach rud. An bháidin a d'imigh siad, bhí an teocht 500 faoi náid. Bhí guí crua ag teocht anuas ón tuaisceat, ag diompar críostal sneachta a dog a lurdag mar snáthidí in áid creisian nachtathe. Lódáil a nóra capal a nathair, capal garata dá an crán dútharam darb enam copper, le gach rud a d'fhéadfadís a diompar. Rolla leapa, sciléad íran helchta, sac de bhín cuirca, salan, fiol I a tromada, scían fianta, tua, díalan a sean-mátar, pút síalta filte in éadach ola a bhí ag a sean-mátar agus ag máthair a sean-mátar ribh sin, agus biobla, nor oscail si riamh ach nor éit si a ágáil ina diad. Diompar bríde bábág a máthair taobhistí dá cóta, brúte in aghaidh a brolaí. Níor stop si ag crí ó gúsaí si áfach. Ní raibh an nóra in ann a rá an ón bhuacht nó ón agla a bhí sé. Bhí an madra ag feitheamh ag an neata cheana féin. Tháinig sé chun cinn ag an bhéirm seachtain tar éis dá náthair bás a áil. Créatúir mór lia, giblach le súla omra agus méan ciún. Ní dhearna sé tafan riamh.
Ní dhéana sé ach teacht ann tráthnóna amháin agus suí lasmich de ddoras an cábán. Agus nuair a doscail an nóra maidin é, bhí sé fós ann, seoc a smuts, ag breathnú orthu le gotha nach bhéadach sí a chur síos ach mar gotha fáinach. Thug sí frost air. Bhí sé ag feitheamh leo, is cosúil, ag feitheamh le cabbé rud a tucach ina dhiaidh sin. Shiúil frost in aice le copper agus iad ag dul ó tuaic, amach ó milbrach, amach ó nGleann agus isteach sna sléibhte. Bharcaigh bríde an gapal. Shiúil an nóra ina taobh, a lámh vinal copper, a súla díirithe an bharsing a bháin amach rompu. Níor lean éine iad. Ní raibh suim ag éine iad a leanúint. Bin é, mar a tharla sé, an botún ar rinne siad. Thóg an turas isteach sna sléibhte dó dhéag lá. Dó dhéag lá de bhuacht a chuaigh 3 gach srat éadaí. Dó dhéag lá de gcuí nóir stop riamh. Dó dhéag lá de bhí a cinnerint a bhí ag rith gan cheana féin. De lá sneachta le haidh isce, de hodla cuachta le céile le frost brúte ina gine tosc, go raibh níos mó luacha lena tas corp ná aon blancéad a bhí acu. Conaí bríde díalann díadach mar a rinne a sean bháthar. Scríb sí I leabhar nótaí beag leathair, a lámh scríbhneoireacht teoranta agus mícotrom ón bhuacht. Lá a 3. Thrasnaigh muid an droim os cionn Miller's Creek. Deir an nóra go gcaithfimid dul níos áirde. Tá an gcuí níos measa thuas an seo, ach deir sí go bhfuil sé sin go maith. Deir sí nach deann daoine san áit an bíonn an gcuí go donna. Lá a 7. Fuadamar uamh a réir, beag ach tidam. Bharí frost cuinín agus dágam a ré os cionn tinne a rinne an omarcha deataigh. Bhí casacht an nóra fad na híche. Lá a 9. Ag réagán bhín chorca. Deir an nóra go bhfuil mid gar dó. Ní le isagum cad a bhfuil mid gar dó. Ní dóilem go bhfuil is acasí ach irid. Lá a 11. Tá flost ag giompar go haisteach. Bíonn sé ag riaráid, an sin ag teacht ar ais, an sin ag riaráid a ríis. Cosúile go deastíonn ói go leanfaimid é. Lá a 12. Fulamar é. Bhí an gleann níos cosúla le scéaltas na sléibhte. Ri sé hart an taobhthóir go dtí an taobh hir, cíal agus domhan, le bailí de cloch éibhar dhorcha a d'éirí 3 tróid a gach taobh. Ri srutháin tríd an mun, cothia ag lá sneachta, agus rud a bhí ríthábhachtach ag airachte a tháinig as scéalta sa bhalla thóir. Bhí an tuisce áit a tháinig an Talamh an droncla, te go leor chun gala dhéanamh san air fuór. Ní raibh sé te, beidir 5 a chuig céim, ach te go leor chun an srutháin a chunál ó ró go soladach fiú I mí éanóir. Te go leor chun ribbin de halamh neamhrite a cruthú feadh a brúacha nuair a bhí gach rud eile faoi glás in air. Bhí óirlár an gleanna hart 2 slot leithéad ag an buinte beleithne aige, ag cuiliú go scrágal ag an gceann hir, áit nach bhéadach duine ach éigean marcíocht tríd. Bhí an ceantóir ina críoch mharmh I gine aghaidh géir cairige. Bhí sé dóichta ó aon conar nó drom a dúsáid gná háistelí. Ní bhuair flast é ach tosc gur lean sé an srutháin in aghaidh an trotha, ag rianú bolla an nisce te 3 na mílte dásach rite. Seas an nóra I lár an gleanna, tráthnóna I mí fiabla, an ceá te ón airach casta timpeall a buaite sí. Seas bríde in aice lé, fós ag conál na bábaige, a hanál le feiceáil son air fuór os cionn na gaile. Seo é, a dúirt an nóra. Ní ceiste bhí ann, ach ráiteas. Seo é codé, baile. 10 bríde hart na bailí éibhar, an bailach isteach cuial, an talamh rite lasmí de chreice gan eile, an leitlisú ionlán. Níl cuma an bhaile air. Diompaí an nóra chun aghaidh a thabhairt a deirfiúr.
Bhí a lecna dearg an mhaith. Bhí a liopí scáilte. Bhí a súla geal le rutain a déitach a bheith ina buile agus a déitach a bheith ina gáchas agus a déitach a bheith ina bhascán gin dá rud. Bé, a dúirt si. Ní dhéana sí éilimh an talamh a cháadú. Ní dhéana sí aon rud a chlárú le hín ifig rialtais. Cén bheith a bheith an? Níor thábháil píosa pápéir a deach dearannach. An nuair seo, is lo féin a bheith an talamh toisc go raibh siad air, agus toisc nach bheitach aine eile é a aimsiú. An nuair seo, híló únéireacht rud éin difriúil. Híló sé Martanas. Thóg siad foscog dúis. Foscog lean bhalla I gine an bhalla Has áit a raibh an chorraig téite fed an lé a cibé grian a chruch urlár an gleanna. Bhí sé ámh. Bhí sé an bhuair. Chunní sé beo iad. An sin, thosaí an nára ag léamh dílan a seanmháthar a ríis, an uair seo le fócás dóchasach. Scríb SV faoi splungaí gatarmacha san iarua, faoi mar a dTalamh a muintir isce te a stúra 3 hrinsí éideanna, ag cruthú ribíní de halamh neamhroite áit a bheith fadís glásraí ás fiú I nimhnacht an gheimhrí. Scríb sí faoi bhallaí clocha a donsúg teas I rith an lé agus a déisi san ihe. Faoi chiiléir fréamhacha tocailte I leatamh na gnach áit chuní an domhan teocht taraiseach I rith na bliana. Scríb sí ina lámh scríbhneacht teirinte éadach an rún, a thábhálaach scéal a garanínacha. Cuimhníonn an domhan an teas, scríb sí. Cuiníonn sé teas mar a chuníonn máthair lamh. Fáid na háiteanna te, cosisian iad, leatnaí iad, agus beáid an domhan tú fiú nuair a bheith an spéir ag iadí tú a bheith marabh. Lé an nára an slicht sin mórán uaireanta. An sin bheadh sí suas an tua agus thosaigh sí ag tochailt. Ba bheag nóir bharraigh an céad bhliain iad. Chail an nára máchan nach bhéiteach sí a chaile. Scoilt a lábha agus chuir siad fill an bhuacht agus an opair. De sí féil I a chrúma agus leta bhíon chorca agus pé fréamhacha a déiteach sí a aint mar rud sábháilte fag brúach an trochan. Deidí coppertaní. Bhí asnacha le feiceáil trí na cháta géimrí. I mí an bharta, deidí bríde tín. Thosaigh sé mar casacht, díreach casacht. Na focail céine a dúsáid an nathair, agus ma calla siad in intin an nára cosúil le malacht. Bhí fibras ag dó bhríde fad coisís. Chuaigh sí críle fuacht nach bhéiteach aon blancéad a stoppa. Glí sí amach ina codla, ag glíoch a máthair, ag glíoch a nathair, ag glíoch ag dhíine, nach bhéiteach freagra a thabhairt. Níor chodal an nára fad chuig lá. Chuaigh sí in aice lena Deirfiúr, ag brú céirteacha flucha lena chlór éidean, ag tabhairt isce le spúnóg idir a lupaí scailte, ag déanamh gach rud a rinne sí dá nathair agus ag gí go mbeadh sé go leor an nóir seo. Loi frost ag bun rála leapa bhríde, a thuúla ómra gan imimecht an a haig riamh. Uaireanta nuair a dardaí fibras fríde agus ag caitsimh orthaí ina codla, bhrúbhah sé a corp I gcinne a corp, ag roinnt a theasáil is dá digach sé gur bé an teas an rud a bhí ag teastáil uaithe is mó. An gúgiú lá déag bhris an fibras. Doscail bríde asúla. Bhí siad soléir, díirithe, beo. An nára, a dúirt sí agóga. Tá ocras orm. Rinne an nára fuam a bhí idir gára agus gáil. Conaigh sí a Deirfiúr agus bhraisí rud éigean ina brolach ag brise oscailt. Rud éigean a bhí róite go soladach ón lá a bhór a nathair bás. Déan fiú mé anra dit, a dúirt sí. Agus an sin, tá spáin fiú mé dit cad atá á thógáil agam. Sosaí agus smíní. Sna hamanna is darcha nuair a bhíonn cuma an scéal go bhfuil gach rud caiilte. Uaireanta nílagan ach a chéile. Ba bheag nóir cail an nára a Deirfiúr an géimre sin. Ba bheag nóir cail sí gach rud a bhí fágtha aici le caille. Hiú tú riamh in aice le duine a bhfuil grá agat dó, ag bleathnú orthú ag tróid a sonna sáil
ag gí ar son lá amháin eile, ód an cléig eile, a nál amháin eile. Aithríonn an cineál agla sin tú. Tá spáineann sé dus cat is tábhachtaí. Ba córas cenéil an rud a bhí an nára ag tógáil agus a deirfiúr ag troi ar sonna sáil. Thosaigh si ag an adach te áit ar tháinig an tuisce os an gadaig ag 5 céim. Ag úsáid na tua agus píse chom aird a ghearr si ina spád au, ghearr si srot de trinsi éideanna ón adach amach, ag leathó trasna uorlór an gleanna, cosú le mára lábha oscailte. Bhí na trinsi sé urlach dimhnacht, agus dó dhéag urlach lehad. Líonál si le clocha iad chun an teas a chonáil. Clíonn si cuid den isce de 3 gach cenéil. An sin chuir si scúb agus fér marmh had an mar, ag cruthú srot inslethe a dostaí an teas a dairí tíos. Chuoi bhí an bharrta den céimh líon sin, bhí páiste talún aici a bhí daichead troi ar fád, agus dic troi a lehad a dáin os cionn an ropainte. Thástáil si é seo 3 cúlaí a himántisteach san iarthar, gach dic troi ar fad brúach an trotháin, agus iad a cheiceáil gach maidin. Lastí de cúg troi ón gcenéil iscethe, haring na cúlaí amach go héasca. Bhí an iarthar bog, in oblathe bio. Dic troi bhí an talamh ina dhéireann. Chuir si tarnapaí, dá siad. Seasaí thar na 100 bhróga glasa sin I dús bhí Ebrán. Bríde in aice léan is, fóslag, ach ag seasamh, frost ina hí ag a gosa. Brú si a d'arn in aghaidh a béal có crua sin gur rág sé marc. Mar dá nosclóisí é, bhí si chun fuam a dhéanamh b'éidir nach mbeadh si in ann a stoppa. Hín bríde amach agus thóg si lámh a deirféar. Rinne tú é, a dúirt si. Rinne muid é, a dragar an ára, agus níl muid críochnathe. Bhí an dara bliain níos fearr. Ba an 3 bliain an bhliain an dearna an nára agus bríde. Homegrren iad féin, gan is dómh, na feirmóirí ba thorgúla sa críoch, nach raibh ann go teicniúil. Leitní siad na canéaltíomh go dtí gur chlúdaí siad beagnach acra d'urlar an gleanna. Dá siad tarnapaí, cáréid, prátaí agus ag buint úsáide os síalta a dumpar an nára ó bhála éadach alle a seanmháthair, cáil agus inniún géimhrí. Glasrí a déadach íchann fóra a bharachtáil có fada is a dán an iarthar os cionn an ropainte. Glasrí a cóthaí feirmóirí Deirfiúracha ar fad na géadta bliain. Thóg an nára cábán ceart I gcinne an bhalatas ag úsáid amad. Leag si ag imil an gleanna é agus haring si isteach le copper é. Bhí na bolí tiúb, línta le fér truma le haidh insle. Bhí an dion fáin a go géir chun sneachta a cathbh sula bhéadach sé carna. Bhaing ní tealach clice fursin amháin agus na clocha téite ag an tine ag ródú teasa tríd an ihe. Thóg si balla clice trasna an bhailí isteach cún hir, ag fágáil bearna díreach leatan golóir do capal. Ó chin, déich sé cosúil le titim carige nádúirta. Haia is a bheith agat go díreach cá háit le bratnú chun an pasáiste éagáil. Dúdaí siad dhá ag a dimí amú isteach sa chainnean uachtarach le líon chéasóir inniuilte an tsamhraí. Gan brandaí chunaí siad iad. Faoin trú bliain bhí 5 cinn de bálacht acu foscathe I bhean le ballaí clice I gcinne aid na haile. Thór áit ar chunaí an teireachta an talamh bog, agus déadach an nára fér a ás I boiste nóir ceart a bheith in ann fér a ás. Bhí na hallaí sláántiúil. Bhí an gárdín ag tóirgeadh níos mó bia ná mar a déadfadíis a ithe. Thosaigh siad ag stóráil an úlach. Glasrí fréamh a pacáilte I nginmh I siléir tocailte I mala na haile. I maistrithe ó bhunna ba nach raibh aon gnó acu a bheith comhréir seo, có fada seo isteach sna sléibhte. Ní hábháin go raibh siad ag marachtáil, bhí siad faoi blá. Is saoirú na dara bliana acu fuair fér iad. Pulk a bannam dó. Ba steoir a bhí ann a d'oibrigh sa tír ard ag ré línte le haidh bémhar agus martin. Lean sé fia gortathe isteach sa chainnean uachtarach ag réanú fola ar an sneachta,
agus chuaigh sé isteach tríd an mealach isteach ciall sular hic sé cá rabh sé. Cheas sé in éon áit. Cheas Beirt van óg I lár gleann or ceart a bheith ann. Taobh hir díobh cábán. In eice leis an gábán, gárdín. Rudaí glasa ag fás in áit nach míon éon rud ag fás. Eilg ag innilt air nach raibh éon nó aige a bheith ina air. Cheas madra lia idir Thóg agus na Deirfiúracha, gan dranna, gan tafan, ach ag brathnú le súla omra a raibh cuma orthú go bhaca sí tríd amach. Ní drach fear a bhí a Thóg, ach bheir protseiciúil é, agus bhí is ag fíor frotseiciúla sa críoch go raibh luach ag bench le faisnéis. Cúlairí sé amach as an nGleann gomáil a lámha ardathe ag cogur le scéalta nach raibh I gceiste. Déich an Deirfiúr ba sinne ag imeacht gan éon léirú ina haidh. Bhí an ceann is óige imethe cheana féin isteach sa chábán. Mharcaí Thóg go milblach có tapa agus a déadach a capal é a iompar. Fuair sé an Sirriam crenseo sa teach tárne ag ól fosca de réir a chéile. Duine sé dó faoin nGleann na Deirfiúracha an gárdín dóianta na héalaigh. D'éist crenseo gan éon léirú ina aghaidh. An sin rinne sé gáire. Lean bríde IMTT pulk. Dólam sí bogad go ciún le dá bhliana nuas, fianna agus chailíní, agus an fia mór óháin go chéile a dág a slí isteach sa chaineann uachtarach a rianú. Dólam sí coscéimeanna sa sneachta a léamh, tro na taisteal a aithint ó bhíomhnacht na lorg, leanúns gan a bheith le feiceáil. Lean sí Thóg an bailach fád go himmel a gríthe, ag brathnú ón dromnach de réir mar a bharcaí sé a capal, agus ag marcíocht ó dheas I tro milbrach. An sin risí. Chrych sí an cábán ribh dúiseacht na híthe gan anal agus scéimlathe. Tá sé chuna rá ló, a dúirt sí le deacracht. An Sirriam. Tá sé chuniad a thabhairt an seo. Seas an nóra go háin hiún. Déich sí ar an mealach isteach chuig an nGleann. An bliana cong sa bhela cliche. An pasáiste a bhí beagnach dhiaidhte, mar a raibh a isagad cá háit le brathnú. Ní raibh beagnach dhiaidhte glór. D'oiblí siad tríd an oíche agus an lá dor ceann agus an oíche ina dhiaidh sin. Ag úsáid clocha ó labba an trúháin, leathnaigh siad an balla trasna an bhela isteach. Líonn siad na bearnaí le caragacha níos lú, agus focáil siad le lábíd a réifeach go soladach. Charann siad scuab ina chunne lasmaigh, ag tabhairt le fios gur chrainn tite ó storam géimhrí a bhí ann. Nuair a bhí siad críochnathe, ní raibh éon bhealach isteach ann. Ní raibh ann ach balla caraga a raibh cuma go raibh sé ann le 1000 bliain. Coicís ina dhiaidh sin, mharcag IMTT pulk ais isteach sa tír ard leis an Sirriam crenseo, agus Beirt las Sirriam. Chróirí sé iad suas an canyon, ag leanint an trúháin, múnaíach ina chiomhne. Ní bhuair siad éon rud. Chríocnaí an canyon mar críoch mharmh I gonne bhela géir gan bearna, gan pasáiste, gan nGleann níos fáide ann. Hiú Thóg fad an bhela trí huaire, ag ré a lámha thar an gloch, in ann a creidúnt cad a bhí ó eicáil aige. Bhí sé an seo, a deireg sé I gcónaí. Mionnim don dia, bhí sé díreach an seo. Déich crenseo le samhnas. Tá tú ag ól an amarcha de do chuid fosca carda féin, a dúirt sé. Níl éon rud an seo. Ní raibh riamh. D'imigh siad. Níor tháinig clú Thóg chuige féin riamh. Bhog sé ó tuaigh go Canada an teirech ina dhiaidh sin. Fós ag éileamh daine a déistvag go bhaca sé Beirt Deirfiúracha ina gcónaí nGleann dóianta le gárdín dóianta agus alaigh dóianta. Níor chreid aine é. Lastí den nGleann, taobh hir don bhela a déich maráid aile,
Déist an nora agus bríide le fuam na gapal ag fáil bháis sa chin. Níor leabhar siad. Ní raibh gá acu. Deilm siad rud é an tábhachtach an lá sin. Deilm siad go gcuinniú an domhan ag géirí iad a aimsiú. Go gcuinniú sé ag géirí an rud a thóg siad ag ghlacha, go gcuinniú sé ag géirí iad a dhéanamh imethe as áirc. Agus deilm siad go bhéadfidí sé a stoppa. I bhomar na bliana 1885, shiúil an óra Homegrren isteach I siopa ginearálta Silas Brennan don chéadúir I mbeagnach ceithre bliana. Bhí sí airite. Bhí an chailín a dág Millbrook 8 mbliana déag díos, lán de Brown, é dóchasach, le lámha boga a bheith súla neamhcinse. Bhí an bhean a dil fiche a dó, cíal agus crua, dorcathe ag an ngrian agus scortha ag an mhaith. Déach a lámha mar a bhain siad le duine a bhí 2 uair a híise, má páilte le callis agus cilm bheaga bhana. Shiúil bride in eice 7 díag anois. Ní bé an lam scanarthe a tuile a bhí a cuineál bábaige, fog sí le muín hiún a súla ag ghlacha le gach rud, gan éon rud a caillia. Lean miúlíd lódáilte le clia bhoscaí. Bhí Brennan ina éonar sa siopa nuair a tháinig siad isteach. Déach sé suas ón a bhórléir, ré lena bhíon gára siopadóra, agus déag an bhíon gára ar a aghaidh. Bhí aithne ag a ortú. Bhí aithne ag a ortú ar fad a scéal go léir. Díal sé tornaí agus plór agus an písa millseán ó bhain go céile dá nathair don bheirt chailíní beaga le grúig bhú agus súla geala. Ní raibh sé ag súlaíd eicáil arís. An óra Homegrren a dúirt sé. Tháinig an teanam amach mar ceist nach raibh sé cinse a heastaigh uaidh a freagart. Ba bhfuilm trádáil a dhéanamh a dúirt an óra. Im agus prátaí ar flúor, caife agus tornaí. Stán Brennan arthaí, an sin ar bride, an sin ina clia bhoscaí ar an miúil. Bhain sé an clúdach den im. Líon an bolla an siopa. Cá háit, a dtíobhla sé go máll. A bhór tú im mar seo. Rinne mééis na sléibhte é. Tá, déach sé ar na prátaí, ar na luhanna trimithe ceangailte le sreangáin ina híomhacha pacáte go cuaireamach I dú. Conas, bhúil an nára lena thuúla. Ní aine sí miún gára, níor vinnig sí. An bhfuil marga gan, a díobhrach sí. Bhí marga acu. Lá an scéal 3 Millbrook I hart ar dacad nóméid. Bhí Deirfiúracha Homegrren beo. Bhí Deirfiúracha Homegrren ina gcónaí in áit éigins na sléibhte de réir dealamh. Bhí im ag Deirfiúracha Homegrren. Bhí na freagartaí in tuairthe. Tá na chailíní sin is dócha ag sú go mí láthach ar halamh inniulte duine éigin, a dúirt Marcus Peden. Bhí sé ina cheasamh lasmig difig na talún, an forgnamh céine a raibh a dheartóir céile, Edmund Thorne, ag Oberdown. Cheannaigh sé feirm na Homegrrens ar ceant ceithre bliana roimhe sin ar chodáin 2 luach. Níor thóg sé riamh an millen sábhadúireachta, a d'éigh sé go raibh an tuisce ag teastáil uaidh. Bhí an talamh folamh, an cábán tréigthe, na pórcanna ag fille ar air fiáin. Beirt van ina néanars na sléibhte le ceithre bliana, a dúirt Virgil Stokes an gabha. Chris sé a ceann agus cá sé seile isteach sa salachar. Tá siad lá Ján faoin am seo. Déanam a cuid focail a bharcáil, ní bhairdaí siad gemra eile. Có bhfuil siad ag fáil an ime, a díobhrigh an Sirriam Crenshaw. Bhí féir ar an gceist tuisc gur cíligh imbá agus cíligh bá talamh. Agus ba rud é talamh sa críoch seo a raibh sé in ann súil a conáil air. Tharraigh an Dr. Horace Whitfield, líana an bhaile, a thuairim charmúil sa teach torne an tránóna sin. Tá sé dóigheannta go behéalaoch a dógur sé daine a déiste. I féidir leat alaigh a ardú 3 gemra sléibhe agus im a thóragog I ní an bharta. Bha na henamh tíos leis an ocras. Dághbhí an bainne Sirriam. Cibé rud atá siad ag díal, ní dhearna siad féin é. Bhí teoiric eile ag Prudence Holloway, bán céile únéir an tiopa batha.
Créatúr bhochta a dúirt sí lena circail fuaile. Is léir go bhfuil a ninsin caiilte acu ón brón. Ina gcónaí ina nónar. Gan tealach, gan éonchais. Is dócha gúil siad a cuma scéalta díreach chun iad féin a bhathú tábhachtach. Ba cheartú an gí ar a son. Déintí an termach Josia Caldwell, gan déanafach sé díreach é sin ag séirmhís an dána. Chur sé paidir speisialta lo, siúd a raibh anonamacha caiilte acu, agus a dheacan ó cosán na fíordainteachta isteach san ásach. Béidir, a dúirt sé an búlpid, is tástáil creideamh a bhfolint. Béidir go turóid an tíorna iad a leis, chun na sibhialteachta áit a muinneann mná críostúla cearta. Agus rinne Leander Lee Garrett, búcail bhfíse a dó bliain d'aois, a raibh níos mó múnaíne aige ná ciall, geall lena cóide ag an teach tórne. $5 a dúirt sé, ag búla na mon ar an mara. Déir $5 nach mara siad an gemra. Faoin airach, gheobhaí muid a gcorp nuair a lámhaí an sneachta. Níor chur aine ceist ar an nóra go díreach, cá raibh sí ina cónaí nó Conas a bhar sí. Chrúgní sí a cud trádaile, lódáil sí a cud sa láthairtí ar an miúil, agus dimí sí. Lean bríde í, ciún mar a gcónaí, a súla gan teagháil le súla aine. Dimí siad os radharc isteach na sléibhte cosúla deatach. Sé seachtainna ina dhiaidh sin, díl siad le níos mó ime, níos mó prátaí agus íomhacha. Sé seachtainna ina dhiaidh sin, prátaí, inniu agus Beirt Deirfiúracha trúmathe a dógur ban an Dr. Whitfield, gur bí an saiste is fearr a cocaráil sí riamh. Faoi airach na bliana, 1880 sé, bhí cuairteanna Deirfiúracha Homegrren rialta, agus bhí na ceistena astrathe. Ní raibh siad an amhras anois an raibh siad ag marachtáil, anois ba í an ceist Conas. Ba é deadadí Tate a chur an ceist go díreach ar deire. Ba Tate an feirmeoir ba bhó sa nGleann, seasca a chuig bliain d'aois, a raibh féasóg bháin air agus a raibh rian na haimseire air. Thóg sé a bhéirm ó rudair bith, ag tosú le fis ceannbólachta agus capal a ríosacht, agus anois ag rí os cionn 300 ceann trasna 2000 acre. Ní drach fear a bhí ann, ach bhí sé eirasach, agus ní a chréad sé I míriúiltí. Rúg sé ar an nóra lasmic de thiopa brennan máidin airí amháin, ag seasamh ina bealach ionas go gahad sí stoppag nó siúl tríd. Homegrren, a dúirt sé, cá bhfuil eile go nólagat, a dáragann siad mar seo trí gemra. Sná sléibhte. Ní phleacra é sin. Is sé an ceann atá agam é. Crúdaí gíló tata. Bhí raibh sé cleachtathe lena bheith díbrata, go háirithe ní ag ná a bhí lá íse. Ní rachtáil an aine eilg trí gemra sléibhe, agus dairí lo a thuirteamach I mí an bhharrta. Tá tú ag insint bréige nó ag gúid. 10 nóra air. Bhí sí fise a 3 bliain díos. Béidir go raibh 100 fise punt máchan intí. Bhí deadadí tata 2 uair níos trimmen ná sin, agus bhí sé cleachtathe le daoine ag cúlú nuair a chur sé brú. Ní a cúlaigh sí. Níl mé ag insint bréige, a dúirt sí, agus níor gcuid mé rud riamh I mo héal. Stop sí a feagnóméid. Gúide gúm, tá difríocht ann, shiúil sí timpeall air. Lean bríide í ag tréirú na miúla. Stán tata ina ní. An sin déach sé ar silas bleanan, a déach ar an malartú omláin ó doras a thiopa. Íocann sí go cór, a dúirt Brennan le casagúlaí. Sin ile a bhuile is agam. Rinne an Sirriam iadach na Deirfiúracha a leanint uair amháin. Mharcaigh sé ó Thóg ar an príomh cónar, ag rianú lordag lopi a miúla I lában aire. Chail sé an conna leistí de 2000. Bhí bailach isteach an nGleann dóachta, mar a raibh is agat go díreach cá háit le bratnú. Agus cai an nóra ceithre bliana ag cinntiú nach féadach aine. Sosaigh agus smíní. Thug siad bréigeadóir orthaí. Rinne siad gealta airgid go bhfacad sí bás. Chur siad cogar agus túrmaíocht, agus dan siad go deapach orthaí. Ach ní dhéana an nóra ar gcónt. Ní or chosan sí féin, ní dhéana sí iirecht aine a churanna loi faoi rutar bith.
Bhí rud ag an eolas aici nach raibh acu. Bhí is aici go labhraíonn torthaí níos airde ná focail, agus bhí sí sásta fannacht. An rá tú sa récht sin riamh. Ag fisrú go raibh an ceat agat, ach ag fisrú nach gréadach aine tú go dtí go bhfoca siad an cruthúnas lena súla féin. Uaireanta is í an oine an tain freagre. Uaireanta ní bhíonart, ach fannacht go mbeidh an domhan in ann teacht suas. Bei an gheimhre 1888 go dtí 1887 an ceann a thug siad an bharna mhór air. Thosaigh sé I mí aon air. Níor stop sé go dtí mí an bharta. Tháinig an chéad starm sneachta an nú lá déan air. Trí lá de chuí agus de sneachta a chur fáilte faoi halamh agus a chéad I gunne ballaí cábáin. Hits na teachtaí go tríocha faoi nád, an sin daichad faoi nád, an sin cuige. Eilg a fága an rán oscailte, mar a bhí an nachlaachtas, fuair sí bás ina mílte. Roigh siad áit seaach siad. Múchadh iad I doranna sneachta. Fuair siad bás den acras nuair a chuí an féir I bhfolach faoi ché troid bháin. Lean na stormacha ag teacht, ceann in dhiaidh de chéile. Seachtain daimseir tholéir, an sin storm sneachta eile. Seachtain eile, storm eile. Faoi bhí fiabhra, stop daoine ag córamh na ngealach marabh. Bhí an iomarcha ann. Bhí na híomhracha gan ciall. I gánta de áireata, chail ferméirí nácha faoin géad dá dréada. Níor tángtas na conablaid go dtí an teirech. Canta I gunne línte fáil agus roiite I lepacha srúthán. Relag dúbhar tinscail. I gleann Millbrook chail jeadadí a tart 8 ceann as 300. A cuid stoc pórúcháin is fearr, enmhethe a dordaí sé ó lána. Virgil Stokes, a dógar nach marfog na Deirfiúracha gheimhre eile, chail sé a chréad an lán de daichad. Seaach sé ina chrá folamh an lá tar éis na storma Jerry agus níor bhog sé feag úr an cléig. Chail Marcus Peyton an Talamh a bhí ag na Homegrren sos cionn 150. Rí an féir amach I mí fiabhra. Bhí na siopaí beatha fulamh. Gói daoine trascáin chun iad féin a chunáil te. Fuair Beirt Deirfiúracha sa loníocht bás den fuacht nuair nach féadach cábáin a dealaigh an teas a chunáil. Bé an gemra ba measa I gcimhne na níní é. Bhrís sé an nGleann. Sa ghleann I bhfolachs na sléibhte, timpile ag ballaí éibhir agus ceithre ag airich nach róid riamh. 10 an nóra agus bríomha Homegrren an sneachta ag titim. Chail siad bó amháin an gemra sin, an ceann ba sinne, an ceann ba laige. Bhí na ceithre cin eile ráir agus sláintiúil, faoi ddídean ina beann balla clucha. Áit chuní an tarachte, an tulamh bog agus an téir deich géim níos teo ná mar ba ceart a bheith. De Thóg an gárdín fós, ní erid agus an saoire, ach go leor. Cáil a déitach an fuacht a bharachtáil. Glasrí fréime stóráilte sa siléir tucailte san aisle. Chuní na canéil taobh ag opair. Isce ag chuige a chuig céim ag sreabhadh 3 trincí línáilte le cloch. Talamh a domhan os cion an ruppainte nuair a bhí an téir os a cion ag daichad faoin náid. Bhí teas acu, bhí bia acu, bhí ddídean acu. Bhí gach rud acu nach raibh ag na daoine a thiomáin amach iad. I mí an bharta nuair a reap na teachtaí deire os cion na náide, agus nuair a thosaigh an sneachta a chuúlú máil, de chealach, rinne a nóra Homegrren cinne. Rinne brída gcóint ina chunne. Thug siad breagadóirt, a dúirt sí. Rinne siad gealta airgid go bhaca bhá bás. Thóg siad gach rud agus ní raibh aon aird acu air. Cén fát a gabhrómh lo anois? Bhí a nóra ag pacáil clia bhoscaí. Prátaí, imeacha, marteol trumada, an niún, turnopi, físe point de cháil. Go leor bia chun baile a bheithú. Mar, a dúirt sí, múin mo cheann bheithú dom nach bhfuil luach le héan rud atá rólas agan, mar a gcuirmid ar aige.
Bhí bríde ina tost feadh I bhfad. An sin, thosaigh si ag pocail freisin. Tháinig siad anuas ón na sléibhte bhadan ag deireadh bhí an bhharrta. Bhí an sneachta fós domhan in áiteanna, ach bhí an phríomhchúnar in siúlta. Shiúil phlást amach rompu ag brise cosán. Har an copper lád beag lódáilte le clia bhoscaí. 10 milbrach cosúil le baile a bhí sa cogadh. Bhí damáiste déanta ag na stoirmeacha do lá de na fargnamh. Bhí fáilte síos in gach áit. Bhí na sráideanna fulamh ach amháin do cúpla duine a bhí ag bogadh go máil, cosúil le martanóirí léigear. Shiúil an nóra isteach I siopa bleanan. Leg sí na clia bhoscaí an guntar ceann I níad de chéile. Stán bleanan orthu, an sin orthaí, an sin bríde, an sin na clia bhoscaí a ríis. Cad é seo? A díomhfrach sé. Bia, a dúirt an nóra. Daine a háastín ué. Ní féidir lom íoc as seo go léir. Ní féidir leis an maile íoc. Táid scríosta. Crith an nóra a ceann. Ní háastíon agad ní háastíon credmhas Stop si. Má háastíonn sé ó bhaoine, is ló é. 10 brennan orthaí feadh I bhfad. An sin, chuaigh sé go cúil an tsiopa, agus chuaigh sé bhadalthe, agus níor gúirt sé aon rud feadh I bhfad. Lá an scéal. Tháinig daoine go máil dúis, an sin níos mó. Thóg siad prátaí, agus níor gúirt siad aon rud. Thóg siad agus níor éid siad brathnú I súile an nóra. Thóg siad ibecha agus turnapi, agus inniu agus cáil. Agus cuioin cud acu, agus ní raibh is a géine acu cat a déirfidíis. Thóg Prudence Holloway a thóg créatóir bhachta mida orthu gá dómh paidir, seach prátaí le deora ag rith síos a lecna. Doscail si a béal chun labhairt, an sin gún si a rí sé. Ní raibh aon ocail ann dá raibh bhuthú cí. Nóra Beidir. Buíochas, rud éigean nach bhéadach si a anamnú. Thóg an Dr. Whitfield a dógar a nim dóhéanta go bhfólach 3 funt de gan focail. Den seo sé dó bhean céile níos déanaí nach raibh sé riamh comíchart sin faoi aon rud ina héal. Thóg an tuairimach Caldwell a ghuí san an anamacha caiilte Beirt Call agus cheas sé fad náméid ó chasa ina lábha. Tá leiscéal ag duldat a dúirt sé deire. Leabhar mé fút an bulpad gan aon rud isrú fút. Déach an nóra Ní híon an ólas agus tuiscint a dúirt si, ach is tú sé. Cheas Virgil Stokes an gabha a dógar nach marfa na Deirfiúracha gemra eile ag cúil an slua. Níor tháinig sé rá chun bia a thógáil, ní dhearna sé ach bracnú a aid de léite agus na mná a dhíobh sé ag tuairt gach a raibh acu uathu. 3 lá ina dhiar sin, tháinig sé I láthair ag siopa brennan, agus díomhra sé Conas a d'fhéadfadh sé nGleann Homegrren a fháil. An dónach sin, sean mór an tuairimach Caldwell sean mór dhifriúil. Leabhar sé humlíocht, brethúnas, an gantuairt a bhunan le ghlacha leis go raibh planana dé ag teacht lenar níoncais féin. Níor luí sé Deirfiúracha Homegrren faoin na nenam, ní raibh gá aige. Ní raibh ach an misneach ag landar lí garat, rinne geal de chuig $1 go méidís marabh faoin alach, a leiscéal a gabháil go ddíreach. Tá níos mó ag duldit ná is féidir le heirigad íoc, a dúirt sé. Bhí sé fiche a 3 bliain díis, agus bhí cuma go raibh sé 10 mbliana níos sinne ná mar a bhí san ómar. Dúirt mé rudaí uafásacha, rinne mé geal de bhás. Clog sé a selle. Bhí dul a mú orm faoi gach rud. Déach an nóra Bhí, a dúirt si, bhí tú. An sin thug sí seach tornapi dó, agus fóg si rá go dtí an 100 duine eile. Fuair dhiaidh Tate an nóra ag lódáil na clia-bhoscaí fulamha an lód an tránóna sin. Cheas sé os a cór lena hata ina lábha, rud nach facha aine in Millbrook riamh á dhéanamh ag dhiaidh Tate.
Chail mé 8 ceann, a dúirt sé. Tá fisigam go rachel pítan níos mó an talamh a bhíogat a chuala mé. D'oibrí tata ag gealó, mar a bhí sé cogginn throdéigen nóir bhíon leis dul síos. Thug mé brégad óirt. Thug, bhí dul mú orm. Stop sé. Ní le isagam Conas a rinne tú an rud a rinne tú hús an sin, ach bhí dul mú orm. Agus tá ag rá sin leat. Chrúcní an óra ag ceangal an drópa dhearannig an lód. Déich sí tata fad I bhad. Dathraí rudéigen ina haid. Níor bhog go thomláin é ach doscail sé. Más mí leat amach Conas, a dúirt sí. Tá spáinfí mé dit, ach caithfí tú teacht cogam agus caithfí tú a bheith sásta tochailt. Sosaí agus smíní. Déitug an óra a rá nach rá. Déitug sí iad a ágáil ag folingt. Déitug sí bratnú ó nGleann I bhFolach de réir, mar a bhain na daine a rinne éagóir arthaí an fómar as an méid a chur siad. Ní curfag aine an milán arthaí. Ach rana sí go difriúil, rana sí a roinnt, a bhúna, níomhde a dhéanamh ina scaláirí, agus daine árasacha a dhéanamh ina gredmhí. Ní hínan má hiúnas agus dearmad a dhéanamh. Ní cílíonn sé liganart na charla an éagóir riamh. Cílíonn sé roa a dhéanamh gan ligan donna matá hart an tóicí a rialú. Teastaí an neart den cinál sin, nach bhain an cuideas mó daine riamh. An rá ort an roa sin a dhéanamh riamh, be jeadadí tata an céad duine. Bharcí sé isteach na sléibhte le an nóra an bhadan dór gionn, ag leanint conar nach féadach sé a eicáil, trí fasáiste nach féadach sé a áil, isteach nGleann nach féadach sé a chreidjint. Chaith sé 3 lá an. Nuair a tháinig sé a rais, bhí sé ina bhfear difriúil. Ní go seachtrach, bhí sé fós mór, fós míl, fós ceandána, ach dathraí rudéigen taobh hir dá thúla. Nuair a díobh daine de cat a conaic sé, hí sé síos agus leabhar sé go máil agus go cuaireamach. Cosúil le fear ag cur síos bhrúnclód nach raibh sé cinse a bhí aige in náíre. Tá gleann aici, a dúirt sé. Ní féidir leat é a fháil, bhfuil a daspáinan sí dit sé. Tá iscite ag teacht amach as an garreg. Tá sé ráchtáilte aici trí cháinéal trasna an uorlór go léir. Stop sé. Ní rán an talamh. Stán daine Tá sí ag fás glasraí I mí feabhras na sléibhte. Tá sí ag fás glasraí. Tá na chealadh ráir. Tá balla cluiche ann a dúr fá an leabhar go bhí aig eile í. An rud fad, stop sé. Chimil sé a aig. Tá sé cosúil gur thóg sí scéal ann. Thar an dá bhliain ina dhé sin, haspáin an nóra a gleann do thúg duine is fiche. Ní dhéana sí fágraíocht. Níor lurg sí aine. Ní dhéana sí ach é a chur aniuil 3 thiopa brennan go raibh fáilte ribh aine a heastaigh uaidh a ólam an turas a dhéanamh. Bí an tain chaníal ná go dtíocfadís sásta a bheith ag obair agus sásta éisteacht. Tháinig cuideachú as fisreacht. Tháinig cuideachú as éadóchas. Chur an bhearna mhór le de na feirmóirí sa críoch ina manc bristí, agus bhí daine ag lurg aon bhuntáiste a déitog iad a chunál bea tríd an gcéad gemre donna eile. Tháinig cúpla duine chuna cruthú nach bhéadach go bé rud a bhí an nóra ag déanamh obrú ar a gcuid talún. D'imigh siad go léir cinse. Bhún an nóra dómh ar an malach a bhún, a sean bháthairí, 3 haspáint, 3 dhéanamh, 3 na lábha a chur sa cré, agus 3 ílach a chur orthú an difriocht a bhothú idir talamh roite agus talamh téite ag isce cenéalata. Haspáin sí dómh Conas fána cnic a léamh le aghaidh cóirthaí spríongaí faoi tholamh. Haspáin sí dómh Conas bailí cluiche a thógáil a donsúg agus a drádaigh teas. Haspáin sí dómh Conas siléir fréamhacha a thocailt a domhan ag 25 céim ar fad na bliana. Haspáin sí dómh Conas inslú a dhéanamh le tí agus scúab. Conas uileann a chur le cenéal chun sreabhóg iscite a bhéadú. Conas cáil a ás
I mí éanór. Ní dó éireachte I gach aine, ach bhí shrúthán ag go leor acu. Agus thaispáin an nóra dóibh go crúthaí fiú isce fuair, má bhí sé cinéalata agus insle I gceart. Micre éráid a d'fhéadfadh an difriocht idir géirdín réite agus géirdín ag tóga a chéalaí. Bhí an príon sabal mar an ggéine. Ibrí leis an méid a thugann an Talamh dit. Cosan é an méid a thugann an spéir. Bhí an sean bhean Ragnhild Eriksson I measc na géad daoine a thug cuairt ar an nGleann. Bhí si 8 bliain d'aois. Róm hírán chun an turas a dhéanamh ar muin coppal, mar sin d'iúmpar a garbhadh í ar lód. Thóg sé 2 lá orthu. Ní dhéana si garán uair amháin. Nuair a chunnach si na cinéal taobh, thosaigh si ag cuine. Is sé seo an rud a rinne mo bháthair, a dúirt si son iarúis. I bergan 60 bliain ó sin. Ceap mé go raibh dearamad déanta ag gach aine air. Thuaigh an nóra ar a glúine in aice lé agus thóg si a lábha aimsire. Himhní mé, a dúirt si. Dan Ranhild ar feadh seachtaine, ina suaigh cos tine sna tránánta, ag insin scéalta de nóra agus de bhríde ón tseantír nóir ina si daine eile riamh. Scéalta faoi bhná a chuní tellaí beo trí géimlí a bhara fíor ládra. Scéalta faoi ólas a tugadh ar aghaidh ó bháthair go hinan, glún I ní glúine trasna a ggéan agus na géad ta bliain. Nuair a d'imigh si, bhrú si a lámh in aghaidh lecne a nóra. Bheadh dá sean bháthair bródúil os, a dúirt si, agus táimse freisin. Fuair ragal bás an gemara sin dor gcionn, suúbhnach, sásta. Chunnach si na seancloachtas beo a ríis. Ba leor é sin. Thóg Garrett Dawson feirméar óg a cael gach rud sa bhean a bhór, an céad canéal taobh seachtrach ar a bhín is saoire na bliana 1888, ag leanaims tróracha a nóra go ddíreach. An gemara sin, bhain sé fómar turnapi I mí na nullag. Cael a córsa nóir thug cuairt ar a nóra a cuid alach a bhí fágtha. Dil Garrett an teirech ina dhíth sin. Dia sé ar an nóra gach rud a bhí réile seice a bhúnadá. Rinne si álaigh. Dá bhliain ina dhíth sin, dia sé ar a deirfiúr a fása. Dúirt bríide gan déanamh. Gial Edmund Thorne banc críochach Millbrook, sa bhliain 1889. Dag sé an críoch gan éon searmanas, gan éon sláán, gan éon duine amháin ag teacht chun é a eicáil ag imeacht. Dúirt cud acu, gan déana sé drach inniu. Dúirt cud acu, gur chail sé a bhisneach tar éis an job. Dúirt cud acu, nach bhéadach sé seasamh a tuile chun cónaí in áit ina dairí Beirt Deirfiúracha a rinne sé iirecht a scríosa níos mó measa orthu, ná mar a bhí ar féin riamh. Bhí an iarna níos simplí. Ba í an iarna ná go raibh a fortún tógtha ag Edmund Thorne ar ainise daoine eile. Agus nuair a tháinig an job, fuair sé amach nach raibh éon spéis ag an bobal an déana sé dúsa trú orthu a hábáil. Cep ar a bhanc, hit a inniu. Craig a dhearthór céile, Marcus Peaton, an Talamh a bhí mar agad baile ag gach aine. Níor tóga an millen sábhadúireachta riamh. Dil na pórcanna ar air fián. Hit an cábán a thóg gunnar lena gá lá féin. I dtí dílis faoi bháchan sneachta nóir gláán aine. Deidí an Sirriam Buford Crenshaw as an blian chéine. Cúis na sláinte a dailí sé. Níor cred aine é. Ní raibh sim ag aine an golóir chun ar gcónt a dhéanamh. Bhog sé go Helena agus dul sé é féin chun báis leistí de 2 bliana. Níor fleastal aine ó Millbrook ar a hacrad. Ní dhearna an nóra iirecht riamh Feirm bhunaí a tealaíoáil ar ais. Nuair a ddífraigh duine éigean arthaí faoi bhlínta ina dhíth sin, dúirt si, bhuain an talamh sin dom cad a déadfaí a hágáil. Bhuain an slíomh dom cad nóir déadfaí. Faoi 1890, bhí os cionn daichead tealach sa réidiún ag buint úsáide as legan éigean de chainnéal taobh a nóra. Bhí teicníc curtha in éidiúnt ag fermór I nGleann Gallatin
chun úlár dom lán a cosint ó thiach déanach. Bhain ban sa Flathead, baintrach cosú leis an gceann a bhí an nóra, úsáid as dearg an tiléir fréamhacha chun gnó glasrí a hosú a tholathar 3 bhaile. Scríomh bridge leabhar. Thóg sí díalan a seanmhathair SV, d'eistrigh sí na sléibhte Deirfiúracha, chuir sí a cuid tuairimí féin le 5 bliana déag de bheith ina cónaí sa nGleann i bhFolach, agus tháirg sí lámhleabhar a dhiail sí trí thiopa brennan chaige cent an cóp. Dhiail sé 100 cóp sa 100 bhliain. Lé an clúdach. Ólas mar tanis ón seán tír. Tréor frachacúil éirmiúireacht géimrí le Beirt Homegrren Dawson. Lastí den clúdach tosaí, hí tiomnacht scríofa eici. Dá mó Deirfiúr a nóra a bhún dom nach áit é baile is sé an rud a thágan tú. Agus dar seanmhathair, salve, a thug na thuirlisí dún chun é a thágáil. Thug jeadadí a Tate a bhí 7 bliain díisianis agus a bhí ag bogadh níos mille nó mar a bhí sé, cuairt nGleann an nóra 2 uair sa bhliain. Gach bliain gan tep. Gach uair thug sé rud éigean leis. Eirlis, sac de híal, buidiúil fosca a bhíana sé a bhí míochanna. An bhfuil is agad Catarina tú, a dúirt sé lé uair amháin, ina hí ar a Porsche agus an ceá te ag clúa níos as na canéal tíos. An bhfuil is agad catacílíonn seo. Dás mé tornapi, a dúirt an nóra. Thá bháil tú an nGleann seo. Bhí an nóra ina tost fad nóméid. Bhog garaníon frost, madra lia le súla ómra a déimní sí ember ag a cosa. Mún mó seanmhathair dom gach a bhfuil ólas agam, a dúirt sí a deire. Créad sí nach bhfuil luach le haon rud a ólamíimiid bhur a gurimiid aig é. Déach sí amach thar an nGleann, a gleann, an scoltaigh i bhfolach na sléibhte nóir hastigh ó aine, a d'impí sí ina rud beá agus flathúil agus umláin. Níor thábháil mé aon rud, a dúirt sí. Ní dhearna mé ach an méid a cur chugam a cur Rinne an talamh an cud eile. Chreach táta a ceann ach ní dhearna sé ar gáint. Dolam sé thar na blianta go raibh ar gáint le an nóra Homegrren, cosúil le thar gáint a dhéanamh le bailí éibhir a gléine. Go teicniúil féidirthe gan Fáilte i ndearg na dála. Sa bhliain 2008 géad 9 fuair frost bás. Bhí sé bliana 10 díos a bhí ársa de madra dá bhéid. Bhí sé ann ón tús, an céad chara a rinne siad tar éis gach rud a chaile. An ceann nóir chur 1 áras orthú riamh. Thiú sé ina déobh 3 gó dhéag lá dochreidte. Rinne sé seilg chailíní nuair a bhí ocras orthú. Bhrú sé a corp i gcuine bhríde nuair a bhí fiebras ag dó eici. Ag rointe háas ó conál beá. Déach sé orthú ag tógáil domhan ó gada. Fuair sé bás ina chodla úrlár an chábán. Áit chodal sé gach ihe feadh sé bliana 10. Fuair an nóra maidin cuachta ina gnáspata, a smut lia ag luí a lappi. Chur sí in aice leis an arach ta áit a raibh an talamh i gcónaí bog. Bharcó sí an uig le cloch ó labba an trahám, agus thuí sí in aice leis feadh I bhfad. Tháinig bríde cuní amsú agus an nGleann ag dul faoi. Thu sí sios in aice lena Deirfiúr. Níor leabhar siad. Uaireanta ní bhíonn aon ocail ann. Uaireanta is sé an tost an tain teanga a dórfag. Sa bhliain 1907 tháinig úlamh ó choláiste in Bosisman chun stadéir a dhéanamh nGleann an nóra. An Dr. Frederick Marsh a bannam dó. Bhí sé daichead a 3 bliain díos le spéiclí srenge agus leabhar nótaí nóir stop sé riamh ag scríomh ann. Chaith sé 3 seachtaine ag Thomas teachtaí isce agus conílacha iirech agus itlan, chrún na gceannéil taobh. Thóg sé samplaí, rinne sé riomhanna, tharang sé léireádaí. Nuair a bhí sé críochnathe, thiú sé fórsa an nóra agus chruch sé a ceann. An rud atá tágtha agat an seo, a dúirt sé, ná talíocht mhicre ráda géitirmach. Dardig an nóra mala.
Bhí si dacad a cethar bliain d'ís inis. Bhí snáithena airgid ina cud grúige. Bhí lábha ina mappi de héal a catha ag oppar le cloch agus ihir agus isce. An é sin an teanam atá a dúirt si. Níor gabh an talamh an grán tírim ina glór. Tá an priansabal sláán a lean sé ag scríb ina leabhar nótaí agus ag labhairt. Cuithí an cuineáil mast hermach sna conéil isce críos fás muoilánach le teachtaí iirech atá I bhfad níos áirde ná cuinílacha cóthimpalacha. Dhéansiún na lína álacha cluiche agus rodiún siad teas. Laidiún an tslai inslathe cailteannas termach. Tá sé galánta, éifichtach agus caithí mé rá na scórtha bliain ribh cud ama. Déich an nóra Dóibli mo chean máthar amach a dúirt si. San íorua, seasca bliain ó sin. Gáirí an talamh a thuúla. Tá, a dúirt go má. Well, is minic a bhíon léirgeis empíreacha ag cáris ális gúcasacha nach bhfuil bailíochtathe go fáil ag an álaíocht formúil. Rinne an nóra éibhgára. Rinémar ach rudaí a cunál beá a gléich a dúirt si. Sosaí agus smuoiní. Harrag álathe enam galánta I ndeire na dála. Scríbhag a lúna pápéir faoi. Dhéanafag olscoileanna stáidéir na priansabal agus bhúnfag siad I seomraí ranga iad. Ach níor hástí téaclahar ó an nóra riamh le go mécha isacha cat a d'oibrií. Bhí rudéigean níos fearr aice. Bhí sean bháthar aice a bhar géimbrí na dhiúrua. Díalann scríofa I deangacha. Agus an fáinne chun éisteach leis an rud a bhí an talamh ag iarraí a bhúnadaí. Úrannta ní bhíonn na seanclaachtais primitive. Úrannta déantar deamad orthú go simplí. Cén telas a bhí ag do cheantuismothirí. Cat a bhí arálas acu nóir smuoine aine scríb síos. Faoi 1912 bhí an nóra Homegrren dacad a 9 bliain d'ís. Cúi a cud grúige in airgid. Tuiringta sér sa snáim simplí chéine, a cha si ó bhí si 8 díag. Bhí a lábha má páilte le colm agus calas a dinis, scéal tríocha bliain, dobar le cloch agus ihir agus isce. Thiú si le beagán riana ina glún chlé ó hitsim a thóg si in géimhre na bliana 1904. Ach fós rinne si cuard léthúla glenne, na conéil, na gádaíní, na bailí clocha, an cró alach, gach maidin ribh éirí na gréine. Bhí copper imethe le fada. Sé sa garthach capal geartha dá an crón dútharm leis an tógáil chéine agus an mion soccer chéine, sa faic chéine. Bhí frost imethe, ach bhí ember a fanó ina luí fórse an cábán, ag brathnú an nóra le súla ómla a dimper an mion fóinach céine a dimper, frost an céad bhaidin, a tháinig sé chun cin ag a doras. Bhí an nGleann tar éis fás, ní méid. Níor chadí na sléibhte sin, ach I guspóir. Bhí an rud a bhí ina gardín martanis ina éirm cheagascanis. Tháinig cuairteoirí ó cófada le Wyoming agus Idaho. Feirmóirí, séitrithe, fiú an talamh ó am go céile I dág ag cogar faoi thermodynamic agus talamíocht geatarmach ól is dá méach na cón ceappa faite acu féin. Bhí bríide ina cónaí I gábán ag ceantóir an nGleann inis le Garris Dawson agus I triúr Lenny. Bhí an ceann ba sinne chuig déag, Colleen darb enam SV I níd a sin seanmhátar. Bhí súla gára a máthair aici agus tríoch ceandána a haintín. Bhí si ag cabhrú leis na conéil ceanna féin. De bhíomhre salv dá haintín uair amháin, cén fát nóir fós si riamh, cén fát bhain si ina héanaar sa gleann na blianta seo go léir. Déach an nóra orthaí fad I bhad. An sin rinne si éibhgára.
Níl mé iméanar a dúirt sí. Tá do bháthar agam, tá tusa agam, tá nGleann seo agam, agus gach aine a hagan chun foghlaim uí. Haspáin sí na conéil taobh, na gardaíní, na ballaí clocha. Thóg an daoine áirithe teaglaí a dúirt sí. Thóg mé seo agus fásan ceachlagas ar aon nás. Níad thug SV go thomláin an sin. Ní raibh sí ach 15. Ach fiche bliain ina dhiaidh sin, nuair a bhí si ag bhuana dá hínín féin, Conas an ihir a léamh, Conas uileann a chur le canéil, Conas dá glas a bhela ó halamh ráite, thug sí ar deire. Tá rudaí áirithe níos mó ná fill. Tá idireachtaí áirithe déanta nach naistrute rómhre. Tráthnóna ag deire bhí fiara, thuaigh an nóra ar a póirse de réir mar a chuaigh an ghrian faoi. Bhí na canéil taobh ag taitneamh go fang sa chlapthalas. Línte tunaí ceá ag éirí an talamh cosúil le honáil. Tháinig bríde chun suaigh ag a lé, mar is minic a rinne síos na tránánta. Ar fad tumul níor leabhar ceachtar acu. Bhí an gleann ciúin. Munamhar an trúthám, analú bog na ngealach, gléach an ulcaháin ó an go céile an garreg imil hús. Luc ember ag cosa a nóra, a smut lia ag luí ar a lappi. Bhí bríde ag conál díalan a sean móthar. Bhí na leathamach bog agus le háilech inis. Bhí an dúch céimethe in áiteanna. Bhí na focail iarúcha in an béirle go dtí gur cósúil gur Conas na teangacha isteach in glár feinach amháin. Níor gá do an nóra a léamh hiile. Bhí gach focail ar eolas aice, ach conaí sí úranta toisc gur ceangail sé le rud éigin a rith níos duimhne ná cuimhne. Snátha eolas tugtha ar aghaidh ó lámh go lámh. Ó cheanmháthair go Garanín, an iarua go Pennsylvania go Montana, ó Gardaín go Gardaín chuig an nGleann bhFolach seo, áit a raibh iscite ag rith 3 conéil cliche agus rudaí glasa ag fás sa sneachta. An bhfuil a féile ar trí a faoi, a dífraidh bríde. Déach an nóra ar a deirfiúr. Daicud a ceathair bliain díos inis, ban céile agus máthair, údar filsethe. Ban a bhar 3 rudaí beceartaí a bhrise agus a tháinig amach níos láidre as an Martanas. A féile ar cad thaispeáin bríde an nGleann, an cóbán, gach rud. Gan tróid níos clúa a dhéanamh is an na seanáte, is an rúda a thóg siad ún. Bhí an nóra ina tost ar feadh i bhfad. Níl, a dúirt sí ar deire. Thóg siad an talamh, ach chunimid an rud a bhí tábhachtach. Cad is brí leat, chin an nóra amach, agus theaga sí leis an díoláin i lámha bhríde. Seo cad a bhí ar eolas ag seanmháthair, cad a thug sí dún. Déag sí amach tar an nGleann, na conéil taobh, na gardaíní, na ballaí cliche a thug fosca dóibh 3 chríocha gemra. Agus a céile, diompaí bríde in aghaidh gúlann a deirféir. Níl an telas cosúil le thór, a dúirt sí go bog. Rinne an nóra íomh góra. Éiríonn ór níos slú nar a rinneann tú éiríonn eolas níos mó. Hí siad le céile de réir mar a chuaigh an solas dearannach as fedan. Ag socrú an gleannas a dorcadas, hart timpeall orthu, an ceol ag éirí ó na conéil, na réaltaí, ag teacht chun cinn ceann in nia a céile. Seas an nóra, seas ember lé, súla ómra ag breth ar an lonar dhearannach. Le céile, hiú siad síos céimene an fórse, agus isteach sa ghleann. Chin an gordín amach rompe, dorcha agus saibhar agus beo. Fiú inis, fiú I mí fiabhra. Fiú ag bar an domhan, áit nach raibh aon rud ceappa a ás. Hiúil an nóra tríd go máil, a madra in aice lé, a lámha oscailte ag a taobhacha, agus bhrasaí an rud a bhrasaí I gcónaí san áit seo. Sa ghleann seo nóir heastaí ó aine, a dtiobbaí sí ina rud nach féadach aine a thógáil. Ní bua. Ciallaí bua go gatha duine éigean eile a chailíde. An rud a bhrasaí bhí sé níos ciúna ná sin, níos duimhne. Bhrasaí múnseras. Bhrasaí gur bhaile Sa bhliain 1978, d'aham sí taidirí ó Ollscoil Stát Montana, Gleann an Nóra Homegrren.
Bhí siad ag déanamh survey feirmachas starúla is slíorán an Bitterroot, ag de coméadú struchtúr a tháinig sláán ón tréimhse críochach. Sóirí an rud a bhór siad aon rud a raibh siad ag súil leis. Bhí an cábán fós ina seasamh. Bhí na bullaí cluiche sláán. Bhí na cánéil taobh cé go raibh siad fáisce inreachtána fós trasna uairlóir an nGleann. Agus snoite in aine carige in eice leis an airich te. I lámh scríbhneoireacht nóir bhealaigh is 7 bliain, bhí taibhid bhíonsnaithe teachtaí iireach, rátaí sreafa isce agus tórgachtaí bar á sé géimre as a chéile. Upar bhríde, a hintan álaíoch cuimhnithe sa clic. Thós na taiddóirí gach rud. Déimní siad an rud a bhí areolas ag an nóra gan uirlisí. D'ardig na cánéil taobh teachtaí iireach le meán dó dhéag céim Fahrenheit. Chruthí na bullaí clice mais termach a bhealaigh luascán teachta. Laidigh an traich inslethe cailtínas teasa os cionn dacad faoin géad. Talamíocht mhicre ráide getarmach a thug siad ina bápéir filtsethe, sampla ceannróideach dermíocht ina bhúnathe ráide fuaire. Himnig siad an pápéir de nára agus de Deirfiúracha Homegrren a raibh an núlaíocht impíreach ribh stadéir formúil na principal de bheagnach 100 bliain. Bhuaile an dílan a cuine nára, lábhléir bhríde agus na taibhid snáte I gluch do Cumann Starúil Montana. Tá siad fós an inniu, cuimhnithe sa cheaclann, fáil daine atá géirí iad de eicáil. Tá an nGleann féin cosanta inis, mar cuid de limistéir fása nach féidir a forbert ná a héitriú. Tá an cábán curtha ais ina cru. Tá na cánéil taobh glanta agus mapáilte. Gach bliain, déanann na scórtha daine an tiúlóid chun a eicáil. Feirmídí, stadathe, nGleann, taistealaithe fisracha, a cúla an scéal agus a heastaí an uathe áit a bheiceáil inar tharla sé. Seaisín siad áit seas a nára an tránóna sin I mí bheabhra 1880 nuair a bhí sí 8 bliana déag de is agus édóchasach agus deongmháilte gan bás a fháil. Fecinn siad an tarach te ag éirí as an garrig, an ceol ag clú trasna uairlóir an nGleann. Na ballaí clocha a déach mar a bhí siad ann go deá. Agus úlanta má bhín siad ciún go leor, is féidir leo a glór a clúistá beagnach an ngá, nor stopríomh, ag macalú as na ballaí ever, ag labhairt na focail a labhar a seanmháthair rimpi. Cuimhníonn an domhan an teas. Cuineann sé teas mar a chuineann máthair leanamh. Fáin na háitina te, cosan iad, lean iad, agus bathóidh an domhan tú fiú, nuair a bheith an spéir ag iarraidh tú a bheith madamh. Machnamh Jerry. Beirt Deirfiúracha, gleann bhFolach amháin. Tríocha bliain dos rudaí in áitina nach raibh aon rud ceapta a ás. Tiománaigh amach iad ag saint. Díomhaigh iad mar bhréagadóirí. Bhíotas ag súil go deipig orthu. Níor teip orthu. Thóg siad an domhan. Bhún siad an rud a bhí areolas acu. D'impí siad níomhde ina scaláirí agus daoine árasacha ina gréadmhí. Agus nuair a tháinig an gemara, ba bheasa I gcuimhne chun gach rud a scríosa, bhí siad ré. Ní hábhán dóibh féin, ach de gach aine. Sin an idireacht a dág siad. Ní talamh ná airgid ná clú, ach eolas curtha ai ó lámh go lámh. Ó seanmháthair go garaníonn go gach aine a bhí sásta éisteacht. Tá an nGleann fós ann. Ibrion na canéil fós. Tá an príonsabal sláán fós. Agus in áit éigean in díalann a cuní de seanmháthair, béidir, nó is scéal a déadab de seanthar a bhúna, tá eolas ag feitheamh go gcuimh neamhar air. Cad a bhí areolas acu a bhfuil dearmid déanta agad air. Cad a déadfá a ólam dá mefa sásta tucailt. Go raibh mágad as fannacht leis an scéal seo go dtí an deire. Má bhí sé cilmardit, rinne le duine éigean eile. Mar níl an telas cosúil le thór, éiríonn ór níos lú nuair a rinneann tú é. Éiríonn eolas níos mó. Sin mar a bhharann sé. Sin mar a darí Beirt Deirfiúracha
ina néanars na sléibhte gach rud.